PUSHERME SCRIVE, MENTO PUSHERME DA LA PUNTA MERGA, LUI A DUTTI E FRIEBOOT FRIEBOOT TRAPSMASTER, LUI A DUTTI E FRIEBOOT HA DATO SUCCESSO A QUI PORACIO DAL CERO E M'A QUI PELATA DE MERDA DE GASPARE Che fai te? Ognuno, io faccio le canzoni Tu fai le canzoni? Eh si Te dici che io vado a cantanchiesa, frate Quelle di youtube, quelle sono canzoni Te dici che io vado a cantanchiesa, a te ti piacerebbe fare quello che faccio io, frate A me mi piacerebbe quello che faccio io, frate Eh si, frate Eh si, frate Perché se no non venivi a giudicare E canzoni? Eh si, frate, se no non venivi a giudicare a me, frate Se io faccio quelle canzoni non spendevo un milione e mezzo d'europea Ma frate, lo sai qual è il fatto, frate Che a te purtroppo sei infallito di romper cazzo la gente Io sono Tu dai le parole alle persone Dai le parole alle persone Fai creare i cosi Fai arsare le montagne E poi dopo te ti ringhiero, frate Senti che ti ho detto io? Ma chi ti ha detto? Ma io ti ho detto Ma scusa un attimo Sei nuovo frate Io ti ho detto Chiama la truppa Ma io ti ho detto Chiama la truppa Ti ho detto Chiama la truppa Per farti venire a girare il video Che cosa? Io ti ho detto Chiama la truppa Per farti venire a girare il video Ma frate Ma tu stai a scherzare? Ma tu stai a scherzare? Tu stai a scherzare? Cioè tu Io spero che stai a giocare Oh io ti sto dando la macchina gratis Ma tu dammi Che cazzo voglio Sì frate Ma non vorrei dare la macchina gratis A una persona Significa Allora tu fai come cazzo Ti pare la macchina Ma io ti ho detto Tu metti all'M8 C'è artisti E a me la macchina Mi dice La macchina a 17 Frate Tu a me a 17 Mi ti dà la macchina No? Che mi dà la macchina Quando ti pare Allora Allora io Allora io Che dovrei fare in questo momento Che dovrei fare in questo Devo andare dal carossieri Io devo andare dal carossieri E dirgli scusa Ma c'è il prete Che deve fare un video Che deve cantare i cassoni Eh sì Canti con i fredi Amastro lì Amastro lì Amastro lì Ma guarda i cassoni Ma tu Ma dimmi la verità Tu Le cassoni quelle che fai Ma te le risenti? Certo Ah frate Mi sento sempre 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 frate Sempre Perché vengono l'incubi Mamma mia Porco di fio Ma frate Lo sai Perché a me Mi viene da ridere Oh aspetta Allora Io ho capito Chi cazzo Mamma mia Mamma mia Accanta con te E bia E fai una Ma chi sei I capelli tuo E bai Vieni E fatti i capelli Mio Oh te sei un infame Te sei un infame Frate Te sei un infame Io domani Come ti becco Ti rompo tutto Te sei un infame Tu sei uno schifo Che cammina sei Questo se te Quando canti Frate Chi è frate Questo se te Quando canti Guarda Siamo qua A merda A merda A merda A merda A merda A merda Copri da qua Oh te posso dire La verità A te Ti piacerebbe Che c'è ancora Questo Ma te posso dire La verità Questo se te C'è una scotella De merda A merda Te posso dire La verità Io sono scotellare Almeno io sono Io almeno la scotella Ce l'ho Frate Non c'è un cazzo Frate A me me ne prega A me ne prega A cazzo Lo sai che fai A me che tu mi monti Ma a me mi fai pure schifo Io gli do fuoco A una maglina tua Stupido Io gli do fuoco A una maglina tua Vieni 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 Quando vuoi Quando ti pare Ma che me lo portare 5 ore di benzina domani Frate Che ti portare Me lo portare 5 ore di benzina Se poi mi portare Portate pure 5 metri De filo Però Per impicare No Per i cucite Portate il filo Cosco la pasta Te lo faccio un persona Frate Essi dal salone Cosco la pasta Oh Stiamo davanti a tutte queste persone Ricordate quello che hai detto Ricordate quello che hai detto Domani lo fai Che cosa Domani lo fai Domani lo fai Domani mi porto il filo Domani voglio vedere Quanto sei uomo Va bene Va bene Parola Voglio vedere quanto sei uomo Vedi quante palle c'hai A me Vieni al salone mio Per chiamare i peto A parlare diare al telefono Si fa presto Io Guarda Aspetta Aspetta amico mio Ti stai a sbagliare però Aspetta una cosa Ti stai sbagliando Io diare al telefono Non ci parlo Perché a me Se mi chiami E non ti rispondo Vieni al salone E mi trovi lì Chi mi nasce a dare al telefono Sei te Vabbè Io E il salone mio Basta capire la porta È aperta al pubblico Chi mi nasce a dare al telefono Sei solo che te Preparate domani Preparate Tanto già lo so Domani che vengo là Chi trovo Chi trovo E voglio vedere Domani vediamo Domani vediamo Domani vediamo Domani vediamo Voglio vedere quante palle c'hai Voglio vedere che uomo sei Voglio vedere che uomo sei E quanto vali Va bene Io voglio vedere che uomo sei E quanto vali Va bene Domani Domani me lo direi Grazie a tutti Grazie a tutti Grazie a tutti